Beliau adalah anak kepada Al-Mahdi, Khalifah Abbasiyah ketiga dan istrinya Al-Haizuran, yaitu bekas hamba perempuan dari Yaman, yang merupakan seorang wanita yang mempunyai kepribadian yang kuat berdikari dan sangat mempengaruhi hal ehwal negara dalam pemerintahan suami dan anak lelakinya. Harun membesar mempelajari ilmu sejarah, geografi, retorik, musik, puisi, dan ekonomi. Namun, kebanyakan masanya dikhususkan untuk menguasai hadis dan Al-Quran. Di samping itu, dia menjalani pendidikan jasmani lanjutan sebagai mujahid masa depan, dan hasilnya, dia berlatih permainan pedang, memanah, dan mempelajari seni perang. Sebelum menjadi khalifah, pada tahun 780 dan sekali lagi pada tahun 782, Harun secara nominal telah mengetuai kempen menentang musuh tradisi khalifah, yaitu Empire Rom Timur, yang diperintah oleh Maharani Irene. Ekspedisi terakhir adalah usaha yang besar, dan bahkan sampai ke pinggiran Asia Konstantinopel. Menurut penulis sejarah Muslim Al-Tabari, Bizantin telah kehilangan puluhan ribu askar semasa kempen ketenteraan Harun, dan Harun menggunakan 20.000 bagal untuk membawa pulang rampasan-rampasan. Sekembalinya ke kerajaan Abbasiyah, harga sebilah pedang jatuh kepada 1 dirham dan harga seekor kuda kepada 1 dinar Bizantin emas. Serangan Harun terhadap Bizantin telah menaikkan image politiknya dan sebaik sahaja dia kembali, dia diberi nama alias Al-Rashid yang bermaksud yang benar-benar dibimbing. Era pemerintahan Harun yang dilanjutkan oleh Mamun ar-Rasyid, dikenali sebagai zaman keemasan Islam karena ketika itu Baghdad menjadi salah satu pusat ilmu pengetahuan dunia. Pada masa pemerintahannya, beliau mewujudkan keamanan, kedamaian serta kesejahteraan rakyat, membangunkan prasarana pendidikan, kesehatan, dan perdagangan. Mendirikan Baitul Hikmah, sebagai sebuah lembaga penterjemah yang berfungsi sebagai perguruan tinggi, perpustakaan, dan penelitian. Membangunkan Majelis Al-Muzakarah yaitu lembaga pengkajian masalah-masalah keagamaan. Zubaidah binti Ja'far, ialah istri Khalifah Harun al-Rashid. Beliau amat diingati untuk siri telaga, takungan dan kolam buatan yang menyediakan air untuk jemaah Islam di sepanjang laluan dari Baghdad ke Mekah dan Madinah, yang dinamakan semula sebagai Dar. Dikatakan bahwa istana Zubaidah berbunyi seperti sarang lebah, karena dia menggaji 100 pembantu rumah wanita yang telah menghafal Al-Quran. Pada ziarah kelimanya ke Mekah, dia melihat bahwa kemarau telah memusnahkan penduduk dan menyebabkan telaga Zam-Zam menjadi tetesan air. Dia mengarahkan perigi itu didalamkan dan membelanjakan lebih-lebih juta dinar untuk memperbaiki bekalan air Makkah dan wilayah sekitarnya. Ini termasuk pembinaan saluran air dari mata air Hunain, 95 km ke timur, serta Spring of Zubaidah, yang terkenal di dataran Arafat, salah satu lokasi ritual haji. Dia juga memperbaiki laluan jemaah haji merentasi 900 batu padang pasir antara Kufah dan Mekah. Jalan itu diturap dan dibersihkan daripada batu-batu besar dan dia memasang tempat simpanan air pada selang waktu. Tangki air juga menangkap lebihan air hujan daripada ribut yang kadangkala menenggelamkan orang ramai. Ibn Battuta menyatakan bahwa setiap kolam atau perigi di jalan ini yang pergi dari Mekah ke